ngah kitel cian cih setsat zawzen pen piang thei khente ahi zong, gum ngah kitel cian loh phamawh innte ahi zong pen Lai Siangtho tungtawn panin ah limtakin ah, nitak khat, nitak khat in ah tawm cikcik in ah ento ding hi hang. Tua ahih manin a masa in ah Pasian kammal mun nih hong pulak phot, hong pulak masa nuam phot ing ei leh. Johan laikhak masa a lian 3, a neu 21. Johan laikhak masa a lian 3, a neu 21. Tua ahih manin ka it lawmte aw, i lungsim kisuanna i nei het loh nading. Miatman pau lo na sim ka sawm leh hong lem taktak ken a, sorry. Tua ahih manin ka it lawmte aw, i lungsimah kisuanna i nei het kei leh Pasian mai-ah lungmuang takin i om ding hi. Pasian mai-ah lungmuang taka om ding pen Lai Siangtho hong deihsak leh i pawlpi upna hi a, lungmuang taka Pasian i biak pen, i Khristian nuntakna lungmuang taka i om ding pen Topa hong deihsakna hi cih a masa in ah i Lai Siangtho tungtawn pan ah kitheisak nuam hi hang. A nihna ah Korin laikhak nihna a lian 5, a neu 6 le 7. Korin laikhak nihna a lian 5, a neu 6 le 7. Tua ahih manin lungmuang takin ka om tawntung uh hi. Paul i kammal ahi hi. Paul i kammal hi a, tua ahih manin lungmuang takin ka om tawntung uh hi. Hih ka leitung pumpi uhah ka om laiteng uh Topa hong piak ding pumpi tawh a omkhawm nai lo ka hi uh hi. Muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin, upna hang tawh lungmuangin a om ka hi uh hi. Simkhiat Topa kammal tungtawn Topan vekpi-in ah a telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Gupngah kitelcian cih pen nang tun vantung tung maw, bang dia gupngah kitelcian cih om thei ding zinteh, nang bang piang ding cih mang gen thei na hi hiam? Tua hi mah gupna ngah, khamuanna nei, gupngah kitelcian cih pen i nuntakna sungah gen ngam hun ding om ngei lo hi ci-in ah i pawlpi upna ahi lo pipi in ah i pawlpi upna dana a nei kha om thei hi hang. Hih tawh kisai pen online ah Dr. P.L. Thenga i gen pen nakpi takin kicing mahmah in ah, YouTube ah zong na na hawh unla, P.L. Thenga i Assurance of Salvation a cihna tua thulu tawh na zong leucin in ah thupi mahmah, hoih mahmah sa in ah, ama gen zah in ah tuni tak kei kong gen ding zong hoih zo tuan lo ding ahi zongin ah ngaihsutna thak khat hong pia ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i kisap penpen in ah hih khamuanna ahi hi. I nuntakna tu laitakin ah gupna ngah ning cih khamuanna i neih kei leh bang hun a khamuanna nei ding a, bang hun a i upna tawh thu hong kikhen mawk ding hiam? Zan ni in ah Pastor Mangpu tawh kiho in ah kitelcian tak lo in ah tuni mawtaw tawh khatvei dong lai ka hi ve. Covid lai in ah haksa mahmah, na khak peuhmah ci hi ve. Sia Mangpu in ah na khak peuhmah in ah nakpi tak a i nak tantan pen i hu cing het lo. I lungkia hanhan, i lungkia hanhan. I lungsim sungah bangmah om mahmah lo. Si ding bek i lungsim sungah om in ah siang gen leng tua hun laitakin ah kua ki-ap ding zong kithei kei ci. Na nuntakna sungah sihkuan ciangah pianthak pat ding khawng na sawm khak peuhmah leh a tamzawte in ah nuntakna sungah tu laitak i dam lai sungah khamuanna i neih kei leh i sihkuan ciang khawnga Topa ki-ap ding cih pen a tamzaw thamte adingin ah lem het lo hi. Tunung deuh in ah, nikum in ah Mandalay ah a sudaw Sia Saw Wun Luen, Mandalay ah zato ah Miudaw zato ah hong nusia in ah, hong nusiat ma-a ni khatin a sapa va veh kai ve. In ah Mimiu ah kithuah ngei kaih ciang uh a, tua khit takte Zangkong ah zong kithuah ngei kimaingap nong kaih ciang uh a va veh in ah, ka veh tak ciang amah pen khuak lam cancer hi in ah, zong nasa in ah, ama sung pana ka muhkhiat thu khat in, "Sia aw, siavuante i ni hong piak zah pen a bei ding hi ta hi. A bei khin phial hi. Tun siavuante ni piak zah pen tua tan vei nungta ding cih pen a bei khin phial hi in ah. Tun pen ka nuntakna pen a pu suh, a chengpu bek a kimawl hi ta ing in ah. Ahi zongin ah sia aw, kei Topa kiang tawldam ding, tawldam taka tawlnga ding cih pen ka lungnuam mahmah hi. Cancer tawh si ding khat lungnuam taka, khamuang taka, tua a cih ni a zin cianga si hi pah hi." Ka muh khat in bang hiam cih leh, tua pa sungah sih kuana, sih khamuanna khat pen om hi cih pen tel kai. I nuntakna i kisap penpen tua ahi. Tu laitakin ah gupna i cih pen, ute naute, tawntung nuntak nading gupna cih pen tu laitaka i upna tungtawn pana Pasian thu hong khen. Tu laitaka i upna tungtawn pana Topan gupna hong pia ahi ve. Zin cianga i up ding tawh hong pia hi lo. Zin cianga i mawh ding tawh zong thu hong khen hi lo. Gupna kitel ciang khamuanna cih pen tu laitaka i up i sanna tungtawn pana khamuanna le up, lungnopna a kingah ding. Tua ahih manin ute naute, dena Topa Jesu kammal in bang na ci hiam cih leh, note in ah na kam pan uh a pusuak khia kammal tungtawn panin ah note thu hong kikhen ding hi ci ahih manin ah, tuni-in ah i kam mahmah tawh tua lungnopna khamuanna pen i pulakna in nakpi takin man nei a. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah a diakdiakin ah, hun tampi tak zang kei ni in ah, hih lai mun san takah a kician mahmah, ahih kei leh a lian mahmah gupna thu. Hun sau hong zang het lo ding ka hih manin limtakin na na ngai unla, live pana enten zong limtakin na nong ngaihsak unla. In ah i ngaihsut ding a lai. Computer hong zang kei ka dep hi. I lungsim sungah ei le ei kizop, kidot ding. Vantung gam tawntung nuntakna i ngah nadingin Pasian in ei sep ding bang hong kisamsak tam? Lungsim sungah. Kei Sawmsang in vantung gam tawntung nuntakna ka ngah nadingin Pasian in kei sep ding bang hong kisamsak tam? A phi a bel siang ahi ve. Ei sep ding bangmah om lo. Pasian kiang pana hong pai hehpihna, Topa Jesu hong hehpihna, i up i sanna tungtawn pana gupna kingah ahih man, ei lampang pan na sep ding kul kilkel lo cih pen za a za telsiam ding hi hang. Sangsiam in kong um hi. Mihing lampang pana gupna tawntung nuntakna ngah nadingin ah ei sep beh ding mal khat zong a kul kilkel lo a, Pasian a kicing a pia kei, a cing lian a gup, Topa Jesu gumpa le honpa i sanna ka le gupna ngah ding, tawntung nuntakna ngah ding fit cia Pasian hong recommend. Tua pen hehpihna i cih tua hi ve. Tua pen upna tawh i san le tua a kingah cih pen za a za sangsiam dingin kong um hi. Tua thu khat leuleu ah, i mawhna, na mawhnate kisikin na thum ciangin Pasian in bang hunin hong maisak dingin na um hiam? Ei le ei kidot. Tunin i mawhna, mihing ke mawhna tampi tak kinei tek. Ina, i mawhna khukdin a i thum tak, kisik a i thum tak ciangin Pasian in tua i mawhna hong maisak nadingin bang hun teh hong maisak in teh i ci hiam? Kisikkikna, mawhna maina cih pen gentehna bang, zu ne ne khat ahih leh, zu nek hoihsa nawn het lo a kisikkik ahih leh, zu a nek nawn loh tak ciangin a tua pen, amah pen a kisikkik a pen a mawhna a maisak ding hi ci-in a khat veivei pen dawimangpa in a upna man lo khat hong guan thei hi. I mawhna khat pen i kisik kik le tua i mawhna i bawl loh takteh i mawhna a mai pan ding dan khat in ah i lungsim sungah dawimangpa in ah hong hencip hi. Tua thu pen kamsangnu in na thei ahih manin ah Step to Christ ei Zolai tawh 30, laimai 32na, Manglai na laimai 26na sungah, Mate lian 11 neu 28 sungah Jesu in hong sap, van gik pua gim mi khempeuh tawh ka kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci-a Jesu hong sapna i dawn nadingin mawh nei mi in kisik kik masak phot kul hi ci-in Lai Siangtho in hong hilh lo hi. Ellen G. White. Mawh nei mi khat pen a mawhna a mai nadingin tua a mawhna pen a bawl loh photteh tua mawhmaina ngah pan hi ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh lo hi. Mawhmaina ngah nading pen i mawhnate i bawl loh pen tua pen i mawhmawh khat pen i bawl loh tua pen, tua pen a gah hi pan ahi ve. In ah i nuntakna sungah Pasian in ah i mawhna hong maisak nadingin kamsangnu Ellen G. White bang na ci hiam cih leh, thu i nget tak ciangin ah minute khat zong zekai lo a, Pasian in pel lo a hong piak pel maw. Tua thu a ngen peuhmah pen kua mi kua mi leh pia hamtang thu khat om a, tua pen bang hiam cih leh, Topa aw, ka mawhna hong maisak in cih pen minute khat, second khat zong Pasian in ah a hun kai lo in ah pia lianlian, tua mawh, tua thungetna pen pia lianlian hi ci, pia lianlian hi ci. A zahvei zong om lo. Pasian hong mawhmaisak nading pen a zahvei, a thum vei, li vei, nga vei, a zahvei zong om lo. Ei mihingte na pen a bel a zahvei, tua zahvei, tua zahvei ci. A Pasian in a pen bel tam veipi tak maisak. Ahi zongin ah ei mihingte na pen Pasian in ah i mawhnate hong maisak nadingin ei lampang panin ah kibawlphat, i siangtho zek loin ah Pasian hong sang zo lo hi cih upna khat in hong hencip hi. Tua manin ute naute, tuni in ah khat leuleu ah taksa thu hi ta leh, kha lam thu hi ta leh i lak dingin ah, Pasian in na haksatna, na nuntaknate hong khel nadingin hun bangtan kisamsak in na um hiam? I bel i nuntakna, tu laitaka i puak, i vangik tuamtuamte a ding zong ngaihsun leng ka deih hi. Pasian in tu laitaka na vangikte pen panin ah na suahtak nadingin, Pasian hong huh nadingin, Pasian adingin hun bangtan kisamsak ding hiam Pasian in? Gentehna bangin ah, hih lai mun santak i thalak dingin ah, gentehna bangin ah, hih lai mun sa i tun zawh pen kum 10 bang hi ta. UN card zong gina mel lo. Min zong kilaih tuamtuam cih teng tawh hi in ah, tua bang dan a gam thumna i tun nading Topa in ah, tua gam thumna i tun zawh nading Topa hong huh nadingin Topa in ah hun bangtan kisamsak in na um hiam? Thu khat ah Pasian pen i tel theih dingin ah, Pasian pen ei i kisapsak tantan a na hong semte, tun i cih leh tun, zingte i cih leh zingte, thaite i cih leh thaite, nikumte i cih leh nikumte. Khat veivei ei mihingte in ah ei i hih zawh, ei hoihna pen bangci dia, ei i hoih lohna pen suang ci, mu lo liang, ei le ei thanemna pen kimu lo liang i hih manin ah, Pasian in ah thupha hong piak ding zong tu le tu le tua thupha hong piak ding kitan, kibangci dia, ei le ei kilawm kisa lo zong kipuahpha deuh zeng lo, Topan thupha hong pia panin teh ahi zong i nuntakna sungah thupha hih zah lianpi khat i ngah ni zong pen bel tu le tua ngah vat ding zong nikum ciang hin cia, tun zong kilawm nai kei nge, tu zawh kum thum ciang khawng in cia, ci dan ah ei le ei pen en Pasian hihna pen ciangtan thei hi hang. Hih lai mun sa thupiang tomno cik khat tawh tha la pak dih ni. Egypt gamah Mosi makaihna Israel mite paikhiatpih dingin Egypt gam panin paikhiatpih dingin Pharaoh kiangah hong ngen hi. Pharaoh in pia nuam lo hi. Gimna nam khat khit nam khat hong tung hi. Gimna nop a sak loh penpen un ah uiphuk. Uiphuk, gimna hong tun tak ciang mun khempeuh ah uiphuk. Kumpipa inn a lupna tung nangawn ah uiphuk. Uiphuk pen la hong pet thei khol lo napi in lem het lo hi ve uiphuk pen. Hong pet thei a gul dan a kihtak huai lai khol lo napi in kihhuai in ah i gei ah om dia lem het lo hi ve. In ah Egypt mite nuamsa hethet lo in ah nopmawh sa mahmah ahih manin ah Pharaoh lungsim zong pen nakpi takin sukha ahih manin ah Mosi sam in ah, hih huiphuk teng khempeuh na Pasian hong hepkhiatsak nadingin ah na Pasian kiangah thu ngen in, kong suaktasak ding, kong paisak ding hi a cih tak ciangin ah Mosi in ah, hi mah hi, thu ngen ning, hih huiphuk teng khempeuh a bei nadingin ah cikte bei leh ut na hi hiam a cih tak ciangin Faro i dawnna pen ka lungsim hong sukha mahmah hi. Faro in ah Mosi kiangah, tun manla takin ah huiphuk teng khempeuh beisak in ci leh zong a bei ding ahi ve. Ahi zong Faro in ah tun ci lo in ah, zin teh ci. Zin ciangin, Paikhiatna lian 8 neu 10. Zin ciangin huiphuk teng beisak in. A cih mah bangin ah Pasian in ah nisuahna pan huih nungsak a, huiphuk teng khempeuh mutsak in ah tuipi sung denna in ah a zin ciang huiphuk bei hi. Tuni takin i gen nop le i kithapiak nop in, ute naute, leitung i nuntakna sung mahmah ah zong Pasian in pen ei pen thupha hong pia nuam Pasian hi. Pasian pen ei pen thupha hong pia nuam Pasian hi. Ahi zong dawimangpa pen tua thuphate i ngah ding hong haza Pasian, dawimangpa ahi hi. Johan a lian 10 a neu 10na sungah, dawi gutate ahih leh gu ding, that ding, susia dingin hong pai a, kei ka hih leh a kicing nuntakna pia dingin, tuute nuntakna pia ding bek hi lo, a kicing nuntakna pia dingin kong pai hi ci. Tua manin i leitung nuntakna sungah Topa hong piak nop pen leitung thupha mahmah zong Topa in hong pia nuam hi a, tua pen en a taktakin a tu le tua, tun a Malaysia tung pana kum 1 sung khawnga UN card ngah pah ding cih zong pen kilawm, kum 3 khawng ciang hi inteh cih leh zong kum 3 khawng ciang hi thei lel ding. Tu zawh kum 10 khawng ciangin ah a gam thumna tung pan lel ning e i cih leh zong, Pasian pen i upna zahzah, i upna bangbang a gen nuam ka hi hi. Na nuntakna, leitung nuntakna, tu laitaka na puak van gik teng khempeuh zong pen Pasian in hong dawn nadingin, Pasian in hong lakkhiatsak nadingin, Pasian adingin hun bangtan Pasian in kisamsakin na um hiam? Pasian hih theihna pen tu le tu in ah hong lakkhiatsak nuam le hong lakkhiatsak zo Pasian hi a, ahi zongin ah nang tu le tu in ah na lakkhiatsak le na lakkhiatsak nop loh nang i phalna tungtawn pan Pasian na hong sem hi. Gupna thu ah zong tua mah ahi hi. Pasian in ah eite pen tawntung nuntakna pen ei adinga hong piaksa hi a. Hih lai mun santak khat en lai dih ni. Pasian hong piak gupkhiatna pen a kitan thei lo hi lo in ah a kitan lo thei hi. Hih kammal pen hong nusia khinsa Pastor Do Za Thang i kammal hi in ah, midang ama gen man a kua gen tam bel thei ing, kei bang ka zak cialna ama kiang pan ahih man ah amah mah credit pia nuam ing in ah. Gupna pen a kitan thei lo hi lo in a kitan lo thei hi. Bang hang hiam cih leh gup ngah kitel cian khin khamuanna nei cih leh gupna kitan thei lo pen kinai mahmah ahih manin lauhuai mahmah hi, ci-in ah upna a nei hi hang. Hi mah hi. Hih tegel pen kinai mahmah napi in kibang lo hi. Gup ngah kitel cian khin le gupna kitan thei lo pen kinai mahmah napi in kibang hethet lo hi. Gupna pen a kitan thei lo hi lo in a kitan lo thei ahi hi. Pasian in tan kik dia hong piak hi lo in tan nawn kei lo dinga Pasian lampang pana hong piak ahi hi. Ci-in ah Johan Lai Siangtho a lian 10 a neu 28na sungah, tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna piak ahih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute sut zo lo ding uh hi. Pasian lampang panin ah hong piak gupkhiatna pen kuamah ta i suhkhiat, kuamah ta i phelkhiat zawh lo dingin ah Pasian hong kepna, hong piak patna pen kip cihtaka a kip, a muanhuai cihtaka a muanhuai hi-in ah, khatvei hong piak tawh a kicing sitset dinga Topa Jesu in ah hong piak hi a, tua pen a kitan nawn, a kitan, mah takah a gupna pen a kitan thei lo hi, a kitan lo thei dinga, a tan lo dinga Topa in hong piak hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai mun santakah Mate a lian 10 a neu 22 cihte, Timote laikhak nihna a lian 4 a neu 8 cihte, Mangmuhna a lian 2 a neu 10, a lian 3 a neu 11 cihte sung i et tak ciangin ah, a gupna kitan, khamuanna nei cih pen hihte ah gupna khamuan a tawp dongin a na kip a leh tawntung nuntakna na ngah ding hi. A tawp dongah a gualzote in cih hi mawk ahih manin Sia Sang aw, a gupna ngah khin, kitel cian khin cih setsat pen ci hi. Ute naute, i telkhialh loh ding thu khat in hih Lai Siangtho munte pen a tawp dong a kipte in nuntakna lukhu ngah ding hi cih kammal in pen a tawp dong kip kei le gupna ngah lo ding hi ci-a i lakkhak loh ding thupi hi. Tua in pen bel bang ci diam? Negative mindset hong guan in ah, a tawp dong a kipte in gupna ngah ding, tua ahih manin a tawp dong kip in, a tawp dongin a hanciam in cihna thapiakna hi a, a tawp dong a kip lote in gupna ngah lo ding hi ci-a i lehlak ding hi lo hi. Lai Siangtho pen en a lehlam a la in ah, Topa Jesu i leitungah hong nungta in ah, leitung mi khempeuh tat nadingin ah na hong sem in ah, a tawpna singlamteh tungah hong sih ding tak ciangin ah, a nungzuite a it penpen, a muan penpen Peter nangawnin amah, ka thei kei, na genpa uh kisai ngei keng, thei ngei vet keng ci-in ah taisan in ah, singlamteh tawh si ding hi ta, a nungzui teng khempeuh ama kiangah khat zong om lo, a lungkiat mahmah laitak, kei si leng vantung kah leng, hih leitungah ka sisan in a mawkna suak mawk kha tam, dawimangpa a gualzo veve mawk kha tam, lungdamna gupkhiatna thu a gen ding mi a om nawn kei mawk tam, ka muan penpen Peter nangawnin kei hong taisan mawk ka hi ta ci-a, Topa lungkham tak le patau tak le dah mahmah taka a om laitak a nuntakna a nunung penpen a hu a san ma-in a singlamteh tungah Topa Jesu in thangah mahmahna kammal khat za kha a, Topa Jesu a sih kuan mahmah tak ciangin ah thangah mahmahna kammal khat za kha, tua pen a gei-a guta kikhaipa khat in, nang Pasian Tapa kici na hih leh hong na vangliatna tu phek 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 sa la hong gumkhia mawk tua hi leh i hong um kei ding maw a cih leh, a langkhat a pa in ah, lawm nang hai pha zen si teh, mawk paupau zen si teh. Ei i hih leh migilo hi hang a, i thuak ding mah hi a, amah pen maw, mawhna a nei het lo, hih bang thuak ding a kilawm hethet lo, bangmah mawhna a nei lo pi a singlamteh tungah ei tawh kikhaikhawm hi, mawk paupau ken, a cih khit takteh, Topa aw, na gam sung na tun tak ciangin ah kei hong mangngilh ken ci-in ah gupna thu tawh kisai pen Topa Jesu hong kumkik ciangah khamuanna a om panpan dingin ah ngaihsun kha a, gutapa in ah vantung gam tun tak ciang i lametna a kicing pan dingin ah ngaihsun kha ahih manin ah gutapa in ah, a tu laitak i nuntakna sung gupna kitel ciang khamuanna cih pen, ute naute, hih lai mun san takah Pasian hong itna le Pasian hong hehpihna pen nakpi takah i tel ding thupi ka sa hi. I biak Pasian pen itna le hehpihna tawh a kidim Pasian hi. GC President lui, Zen Paulsen. GC President lui Zen Paulsen hun lai-in ah leitung bup vak kawikawi in ah church membership et tak ciangah church membership sungah 70% bang khangno hi mawk. Hih 70% bang khangno pawl, leitung bup pawlpi mi pen hih khangnote i lungsim thei lo-in ah ken pawlpi koici makaih theih ding ka hi hiam cih patau in ah leitung bup hong vak kawikawi, khangnote tawh hong kimu. Lei khangnote tawh hong kimu, hong kiho in ah Vietnam hong tun tak ciang Vietnam panin ah ei pawl khangno active mahmah khat in ah President pa kiang bang dong hiam cih leh, Siapa aw, ka pa pen communist upna a nei, communist upna tawh America le Vietnam gal kisim lai-in ah gal sungah si hi. Tua ahih manin ah ken tu nai le Topa Jesu Gumpa le Honpa sanga tun kei pawlpi sungah hong lut khat, active member khat ka hi hi. Vantung gam ka tun tak ciangin ah, Siapa aw, ka pa ka mu na diam? a cih leh, siapa in ah khangnopa a liang bengin a kawi in ah, ka ta aw, i Pasian pen nang upmawh sangin migizaw hi. Halleluiah. Khat veivei en ei pen, ei Pasian pen gilosak hi hang. Ei Seven-Day te bang diakdiak pen ei upna tawh kituak lo peuhmah pen kuamah gupna ngah dia a deih lote hi. Ei upna tawh kituak lo gupna ngah khawng lo pen bel Pasian kiang complain nuam hi. Ahi dan tawh gupna kingah ding maw ka hih leh Topa, a koici dan a na thukhen dan pen, ahi a taka a voksa ne nuanua te khawng hi a, a Sunday tang te khawng gupna pia cin a, a ko a tua teng a duh lo la hi lo nga, tu ko tua teng tang a hi bang hi pen, a tawpna tak ciang i ngah kibang veve mawk pen koici a na thukhen dan. Ei tawh kibang lo peuhmah pen vantung a tung ding a a deih pha lo i ve. Hong dong taktak leh Topa Jesu in, hia pa pen gupna ngah sawm vengin Seven-Day te church board hong tu dih viavo, gupna ka pia ding hiam cih leh, church board tu leng i pass na diam? Pasian pen gilosak hi hang. I mawhna pen, i mawhna pen Pasian hong piak gupna pen ei lampang pan a tawmcik mah i hanciamna a om kei leh, a gupna ngah kitel cian khin ciang hehpihna tawh gupna kingah bel hi a, Topa Jesu hong hehpih tawh i up leh kisang bel hi a, ahi zongin a en a bangmah hi zo lo hang a, a gupna ngah ding cih bang ci-in pen bel Topa Jesu i hong gupna sungah, a hehpihna sungah nang i gamtat hoih pen tawmtawm mah pen a hel nuam na hi hi. Hih lai mun san limtak hong gen ning, limtak nan ngai in. Pasian hong piak gupkhiatna ngah nadinga hehpihna pen nang i cin zawh loh na teng hong huh hi lo hi. Na hih zawh loh teng hong huh hehpihna hi lo hi. Tua hehpihna pen nang a pa vet lo, a vekpi-a ama lampang pana hong hehpih, ama lampang pana hong piak, nang le kei hoihna themcik zong pa lo. Tua hi leh, Sia Sang tua ci cina nang bang a Sabbath thu a tangko lala, a sapi ciaptehna ci a gen lala pawl, tuate hong bang gen lala kul ding ahi a. Ngaihsutna mai ve, mate. Bangci dia, a kisinialsak bel kengin a, kum 53 khawng pha ta in a, khamtungah ka effort bawl pen mun 70 bang hi in a. Moses Pau in a online pana sawmsang kelkal kidawm ciamteh. Tun zong a na za tam dei kang in a, kidawm ciamteh, Sabbath thu khawng gen lo ci. Ama hong cih mana gen tawh kibang in a, ama thu bang a zui bang suak sesen ning in a, bang bai ta leh ama thu zuih le zuih lo cih thu le na thu man in. In a ute naute ka gen nop in a bang hiam cih leh, voksa nek loh ding, Sabbath tan dingte kisam hi. Ahi zong tua pen na gupna ngah nading hi kilkel lo hi. Khat veng gen lai ning. Sabbath tan dingte, voksa nek loh dingte, Pasian thukham zuih dingte, Khristian nuntakna, siangtho nuntakna pen Topa in a loh theih loh hang kisamsak hi. Ahi zong tua pen na gupna ngah nading hi peuhmah lo hi. Pasian khuavak tan nading, Pasian mite in nang tung pana Pasian a muh nading, na kham lukhu ding, Pasian adinga nasep theih khuavak ding hi a, nang gupna ngah nading peuhmah pen nang i gamtat hoih tungtawn pana Topan hong pia hi lo hi cih pen limtaka i tel ding ka deih hi. Suak nawn lo hi hang. Khat vei zong suak nai lo. Ka la mawk peuhmah. Panna pan gen kik ka kul hi a. Gen hak khol cia lo. En nung, i nung lam la hei lo gen cih taka gen hi. Technician te kisam hi. Ken, ken, na. Suak nai lo. Sia David Lian, ka mouse koi tak hong mangsak ni. Screen a suak het lo se. Nai 10 sat dih ta ven maw? Deih taka gen gen in. No khat zong na mu lo. Ana hi mai hi. Ok. Na nai gen sa teng. Bang e. Aw, kimu lel ci ei. Inah, i nuntakna sungah Pasian pen hong it mahmah in a tuh ngaihsun in. Na siangtho cianga hong it pan hi lo hi. Na hoih cianga hong it pan hi lo hi. A diakdiak inah tawntung nuntakna gupna pen tuni a na upna tungtawn pana Topa na gupna hong pia hi. Tuni na kitelcian loh phamawh hi. Tua i kitelcian na Pasian in kei bangzah takin hong it hiam cih pen i tel phot lo in a pen bel a thu a i theih bek tawh kitelcianna ciam thei lo. Lungdamna om thei hi lo hi. I mawhna bangzah takin lian a, tua i mawhna teng khempeuh hong maisak hi cih pen Topa hong itna a liatna zia, i thungetnate Topa in hong muhna, hong zaknate le i nuntakna sungah Topa hoihna i muhnate tungtawn pana Topa in ka laisai kei hong it takpi mawk ve e cih pen i telna tungtawn panin ah tua zahtaka i hong it i Topa in pen bel ute naute aw, leitung thupha nangawn zong hong pia nuam mahmah hi teh. Vantung tawntung nuntakna pen ute naute aw, ei i gamtat hoihna tungtawn pana Topa in hong pia hi i sakkhak laiteng peuhmah pen gupngah khamuanna peuhmah pen om thei ngei lo dinga, Topa in ah nang pen hong sang hi, Topa nang kei hong it hi, kei hong it hi cih pen tuni-a i thungetna, tuni-a, Topa aw ka mawhna hong maisak in ci-a Topa tungah i thumna pen Topa in ah minute khat zong kai lo in ah i mawhnate hong maisak a, i mawhnate hong maisak ahih nak leh zong pen bel gupna i ngah loh nading thu om nawn lo hi. Tua ahih manin Hebru a lian 6 a neu 19 sungah tu-a i lametna kician mahmah a, vantung biakinn siangtho tungnung sung ciang dong tung khin ta hi ci-in ah, Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ahih manin ute naute, Korin laikhak masa a lian 5 a neu 6 pan a 8 sung teng i sim tak ciang den a kong simsa mah bangin eite in ah gupna ngah khamuanna cih pen den a ka cih mah banga, kitelcian cih pen nang online sung khawng a khat veivei za kai ve. Nang gup ngah kitel, gupna ngah teh cih pen Pasian in na min pen man a piak mu na hiam cih dawng nuam kei kai ve. Nang a keng a piak mu tuan maw le ci nuam. Nang zong a keng a piak mu tuan maw le ci nuam. Inah, ute naute aw, hih pen eite inah Paul i cih mah muhna hang tawh lungmuang in a om hi loin upna hang tawh lungmuang in a om ka hi uh hi ci hi. Gupna ngah kitelcian nuntakna inah nambat khat, tuni in lungmuang inla zin ciang a dingin ki-ap in. Tuni in lungdam inla zin ciangin thuman in. Tuni in kipak inla zin ciangin angtang in. Tuni in khamuang inla zin ciangin citak in. Tuni in hong gumpa in sang inla zin ciangin na Topa hisak in. Ute naute aw, gupna thu ah pen bel tu laitaka na upna tungtawn pana zinte zong tu laitak, tu laitak kiden kei ve. Tua ahih manin i sih kuan tak ciang pianthak pan ding khawng pen na sawm leh zekai lo ding hi. Bangci banga ei si ding zong kigen thei lo hi. I nuntakna a bei kuante en bangci lungsim nei ding zong kigen thei lo. Ahi zongin ah tu laitaka na upna in zing le thai-a ding amah hanciat om lo ahi. Tu laitaka upna pen tu laitaka dinga gupngah kitelcian khamuanna nei lungnuam cih pen tu laitak a dinga ahi. Tu laitaka ka upna pen tu laitaka khamuanna ahi. Zin cianga ding muan lohna tawh muanna ahi zong zin cianga ding tawh vai kihawm teh. Pasian in a tua dana vaihawm zong deih lo. Zin dena ka cih mah bang zin cianga na mawh lai ding tawh zong thu hong khen tuan lo hi. Na mawh nai loh tawh zong thu hong khen lo mah bangin na up nai loh tawh zong Pasian letsong gupna hong pia hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kitelsak nop in ah ute naute, tuni in ah gupngah kitelcian khamuanna i neih kei leh tuni i nuntakna pen vaisah mahmah le lungkhamhuai mahmah le kigen thei lua ahih manah, bangci bangci-in ah zawng ta leng, hau ta leng, nuamsa ta leng, genthei ta leng, UN card ngah ta leng, ngah ta kei leng, i nuntakna sungah tua Topa hong piak gupngah khamuanna, kitelcianna i neihna ka le i nuntakna sungah bangbang i nungta zongin ah i lungnuam in ah poi lo hi. Tua ahih manah ute naute aw, tua Topa hong gupkhiatna pen gen ding tampi tak om in ah, ahi zong tuni in ah tampi tak zong gen man kei ni in ah, Pasian in hong it mahmah in ah, Pasian nang hehpih mahmah hi. A diakdiak in ah tawntung nuntakna na ngah nadingin kei hoih phot kisam hi cih lungsim na neih leh, vangik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiang hong pai un ci-in Jesu hong sapna a dawn nadingin mawhnei mi in kisik kik phot kul hi ci-in Lai Siangtho in hong hilh lo hi, ci-in ah kamsang nu in ah cim limtakin hong gen hi. Tua ahih manin ute naute, tuni a kipan ah tua Topa hong itna tampipi ngaihsun in ah, tua Topa in ei pen gupna hong pia nuam mahmah lua kisa a, a nuntakna nangawn hong pia i Topa ahih teh, Topa aw na cihna ka le gupna hong nak piak lua mahmah ding. Nang tua ci phot, hong tua ci lai o cih pen hong kal ngei lo ding Topa hi. Tua ci ding, tua i nuntakna sungah nuntak siangthona, gamtat hoihna, thukham zuihnate ahih leh kul lo ci khang, tuate kul mah hi. Ahi zong tuate pen gupna ngah nadingah Topa in hong sawl hi lo hi. Gupna ngahna zui dingah Topa in hong sawl hi lo hi. Tuate tawh i nah khat kik tak ciangah, i gupna tawh i kisaisak kik tak ciangah khamuan nading le lungnop nading om ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh zui zo lo hi hang. Hong hehpih, tua i zuih zawh lohna tungtawn pan hong hehpihna, tua hong hehpihna pen i muanna ka le zong, tua i zuih zawh lohnate tungtawn pan bang khamuan lah nading om ding hiam? Tua ahih manin ah tuni takin ah gennop tampi tak tawh khawlbawl ni in ah, Topa in mimal kim telsiamna thuphate hong pia kim ciat ta hen. Zing le thai lamah a kician zaw in ah holim khawm ni in ah, hun tampi tak zang sawm lo i hih manin ah, ute naute, limtak mah in ah, tung baih in ah Topa tawh hun manpha tampi tak i zat ding. Ahih leh i vekpi in ah lu kun a ken kiamna khat nei ning maw. Pa Pasian aw, ka gen ka hawmnate khempeuh uh mihing kammal ahih man kicing het lo ding hi. Nangma nong hehpihna, nong itna lian mahmah ahih manin, nong gupkhiatna thu lian mahmah ahih manin, mihing kam le mukin a cin loh mah bangin mihing lungsim ngaihsutna in zong telsiam nading haksa hi. Ahi zongin Topa aw, upna tawh a kitel thei, Kha Siangtho huhna tawh kitel thei thuman ahih manin, tuni in nong hehpihna, nong itnate limtak mah in telsiamin, nangma nong itna a liatna tungtawn panin nangma tungah Topa hong kinga denin, nangma hehpihna hong zuan, hong muang ngam den na tate hong hisak ta in. Ka Topa Jesu min suan nong hehpihna kong ngen uh hi, kong biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ing ei leh, hun chairman pan hun nong khak lai dia. Ina, hun tomsak ding cih leng sau dektak kik ei. Sorry mahmah ei. Lungdam hang ei. Siapa na hun hawm thawh la liangin mate, khatvei sam kik dih hiam? Zan nih tu bang kipan nai lo hi ci veng aw. Na hi en kha na mui a. Zan nih tu bang siapa ding dia kithawi ta hi. Hai le, bang vai zaw in ah Topa in hun limci khat tuni takin hong gualzawh pia ahih manin ah Topa tung lungdam ko hang. Topa in ah eite kisap bangin hong hopih hen la, ama sungah tawldamna le khamuanna taktak hong pia ciat ta hen. Den ciangin ah inntek lam panin ah zaksak ding om a leh mate na kiging un la, zing nitak tak ciang khatvei hih lai munah eite ngaihzon ah i lawmte hong sam in ah kikaituah in ah, biakpiakna le Topa kammal gupkhiatna thu tangkona kizom lai ding a, tua lai-a hun hong zeksak ding a Sia Mamang hi ding hi. Hun hap thungen ding Sia Daniel hi ding a, Topa kammal Pastor Sawmsang mah in ah hong pulak ding hi. Tua lai-ah phatna lasakna tawh mapang dingin zong Jesu min tawh i kizawn hi. Tua ahih man hih lai munah, Sia Mamang kiangah ci mai ni maw, tua takah lasa nuamte in ah na na gen un, na na zasak un cih kitheisak hang. Cikciakin ah tawpna thungetna hong neihsak ding Sia David Lian mah hi ding hi. Tu-in ah inntekte hun mate gen nop, pulak nop zaksak pak ding amah le hun pen in ah, tua khit ciang i vekpi dingkhawmna Sia David Lian thungetna tawh nitak i hunte mansak ding hi a. Khai le, gen ding tampi bel om kei in, i gel, i hawmna, i lunggulhna bangin ah tuni Topa in ah khatvei hun manpha ngahsak kik ahih manin nakpi takin lungdam hang. Hong pai mimal khat ciat i biak Pasian in thupha namcin tawh hong phungvuh ciat ta hen. Zing ciangin ah zong hih lai mun santakah kimu kik ding hang a, veng le paamte a tam theithei kaikhawm in ah maw taw, hih biakbuk sungah Topa thu nungtate ngaikhawm lai ni ci-in ah kizawn nuam hang. Inntekte in ah den ciang tui vot nei dan hi in cin maw? In ah tawpna thu ngetsak dingin a siate in zong ngapsak kawm hen la. Inntekte bel na hat mahmah uh in, nitak sim nung peuh le tui vot le moh bel ne kha ding cih dan hi maw? In, zing ciangin ah a tam theithei mi i ngah theih nadingin mate i veng i paamte zawn ciat ni ci-in ah lungdam kohna le tua teng pulak hi ning. Lungdam. Lungdam ei, inntekte tungah lungdam hang. Tu-in ah ka lungsim ah hong suak in ah zan ni-a i lasak a kul leh Topa in ei a dingin ah ni le kha zong khawlsa ding cih pen tu tungin ah i lapi ding hi mai a guai. Zan ni-a la makaite Jesu min tawh cial hang in ah hong pai un la maw? Tua sakhawm lek ut hang ei. Tua khit ciang Sia David Lian hun zawh lungdam kohna le mate vai tuamtuam thungen ang neihsan cial nuam hang. Koi leng pai pak vua le guai, hehpihna tawh. Hai le. Pai nei le guai. Sa sian ni maw, biakinn ah. Bangmah lo panin kipankhia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makai Topa, muantak le riltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul Lungdam tuk na nei ni le. Hihna Pasian na hoihnate nong musak a, nangmah in hih Subang pawlpi nong makaihto zel a, nangma gupkhiatna thu tangkona a zan nihna nuamtakin nong zawhpihna hangin lungdam ung. Pa Pasian, Kha Siangtho Pasian in kote laizangah nong ompihna hangin nangma nong hotkhiatna gup thu in kote i hanciam zawhna le kote hoihna hang hi het loin, nangmah in nong teelkhiat, nangmah in nong zonkhiat, kote i kong theih ma-in nangmah in hong thei masa na hihnate tuni takin za thei kemin lungdam hi ung. Pa Pasian, hong kihel mimal kim in nangma nong hotkhiatna a khawnkhong ahihnate telin lungdam le kipaktakin a sang nangma hotkhiatna a pom thei dingin hih lai-ah hong kihel na tate hong ompih in, hong thupha hong pia in. Den ciangin zong kipanin kikhen in ah, inn lam zuanin ka ciah nangte uh ah nangman hong kithuahpih inla, hong makaih inla, nangma ompihna hong ngahsak in. Bek tham loin inntek pawlpite in hih lai-ah hong kihel na tanote adingin hong luikhiat moh le niangtuite den ciangin zangkhawm ding ka hi uh hi. Pa Pasian, tua ka nek ka dawn uh ka zat uh ciangin cidamna hi henla, kote in nangmah kong phawk semsemna uh le nangma hoihnate a thakin ka tel semsemna hong hisak zaw ta in. Ka zawhsa hun khempeuh lungdam ko kawmin ka neih lai hun khempeuh nong makaih ding Jesu Khrist min suan ngenin kong kiap hi, Pa Pasian aw. Amen. Vekpi lungdam ei le.